بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم عليه الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده بفلورو كلنين على طولة نيما لا منسومين كنيما دافع البيما كنيما لما نيامول ما منسومي يالون قاتل من دنيا الآخرة نيمو تيوتي بدان لا لو نيما بالا نين على كير با anin alaw bala fa ba ko ase wodi na kuntio la nin na nyatun ka ba anin na silo katati ala dunyo kan anin arayana nyima kan wolamu muhammad ti anin muhammad la dimbaya nyimalu anin ala teri nyimalu minnu denta yuluban bandin wala balu kono anin ala ta kola wo kolamba dingol kabodino kono to diato mbina wati sutundin tala doron ka yabiro kanyinin karola mi yalon ko yoyinin karola dinna min seke konton dirola karote yinin karlala yinin karo minti wala minti ako atede ay min tara al alfalla wala mun somanda kati sama al ulara al tilnya ay kula tara al alfalla andum ala korosiroto fanan aka bama jele aka naka nyoyi ala afamaye aka kontom ate fanan wala nata ke ala do koti adingolu ake karandiko so manda wato wati tilibulo wala msafa wato wati doron dindingol nyante kamulu kontom nyin konton dirinyala min seke al samati al tilinya al ulara al nimbara albedi kortana tala wasifa la kolum konton dirolti akamin akadingol karandi minna atara anadingol famu mebe ibe tungale mantara shirin ibe lunta yale mantara shirin bankoka e wuluta dami andu wonya mafanan alanginin karo fulan jawolo min tala muso fanan kanale akanyoya e bare ako ay kawandilale moy kawandila mi alon ko ay nginna foko mo ni atara immeke ibika fulo ko salamu alaikum isa lonko ibe ku woku fo kan kontondiro to fenno ma ala malla fi minna amang dino malla fala andu asekeno imari torotil ala nginen karo min disilan dum fo ate safa dingol silan isa fo do salamu alaykum hani kana fal sama walla wala raba anin fo asala musofa tandi akana nyoy ayba bawo ako kawandela ngine fo ko nimmo mo sonte la muso nyoyiye wala koto min dita mariye fam muta ala lati wodin krato andum musobe batola kam bato dum manda fe wo feynin amanki ala lati andum aya kontiko forla ya kontiko wo musugido lati musoye minki ake be mingi tandila ngindin krato mislime ya mimmo adimati hanni moliya yo bondiye kuma da mata biminna jammin muadimati dinul minna ta kana duniya mu mebe amanna kana sikili amanna kana kankili amanna kana mokili anata kana duniya mu mebele dino minna ta kana duniya mu mebe wo dino mi yitanina wolum darla man salbe na de mi ko be no andu darla man satilindin ma baka motonye woto niya tara wo darla wona ta dino dila dino mi yalon ko atela daro so wali nyaaw nyaay kenya li signal ni la kamul ni nono luto bado wo dino muy bele tati woto muni atinna mose sina mira ko dino alqur'anu ajita kilanyi ma kan nin arabu kamala woto dino la kamu arabu kamala damalita kamulun ko darla mi daro ko kwai dino di mol mu me bella wo darla fango nyinata ko mol mu mebe be ka arabu kan fo niya tara misalin pe nga farlan le ko tonya e kamen fo wolum dino mu arabu kan walati andu mo arabu kan dino so tamano woda malla woto be min fola je wolum nginta be kon kay tandile ko darla nur laba dianya ko ke la manso mi alon ka tele nyin dino gindinan nakila nyima kan sallallahu alaihi wa alihi wo dino nyimman beteya atekelan no mu koten na dino tika faham ni atara salata manke arabo leti ni atara wolum kuwoti woto kila nyima amanke dunia bela kilati misilme amanke dunia bela dinati bad kila nyima mu arabo la kilati misilme mu arabo la dino bare islamu kai aka fongo itandi nyamin anin ala ya itandi na nyamin anin kila nyima ya itandi na nyamin
wo e faniyandiro ke molla nyimmiro la le min so ka fo ko be mo ara ko be nyanta arabiya la woto madama dino nata bele dino nyanta futala bele kan ningal lame alquran la sinya jaman ka yindin krase kan tumo min na ala ka yimfo ko ma kana almu'minuna nyimman da liman yamulu liyanfiru kafa ko be boy la sulu ko ne ta kata dino karan o man da mine atine nyanta bola gambia be tu be la dal surong yata kata misalin fe Egypt wala kata Saudi Arabia wala kata Morocco wala kata dinkra kote koy kata dino la karan yela banko be filije ak ala ko hani wo manyan wala yatinna ko falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa mun yatinna kafu ite dolu bondi le kon wali yataba liyatafaqahu fi ad-din wal minni bondi kon wali yata dino karan ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون نيتولي دينو كريس ناموري لمولو كان ويه مثلا دوبي يمول سكي حكرت ولاتي كل منو كيكا ولا كتم ينتكو وتو دينو ناتا البيت عرب كان مويلا نو البيت على سودو نو كتا دينو كران برال مولو تنبو منو ستاو دينو كران نيا نو إسنامون ولا كي هالتولو كران دال يمين كران دينو ينكم مال سلاح كيلوتو وتو ولا كتم ينتكو albe kamanu min nukan albe kenyal min to al tuwo nyama al modantan ki wala ta karan ina ya al karandi ya fale ko be la nyami ni ya tar misal fi wala dino la ko kenyati wala ko to min to woto dino mbele tati wala nakila nyima sallallahu alayhi wa alihi alayhi tandi ala ko wama arsalna min rasulin illa bi lisan qaumihi man den man kila ya mo ki fonga ki fonga la molla kamala woto pour muhammad ye ke fon tati alquran ye ke fon tati dino ye ke fon tati woto dino nyante di am de fon la kawla dino nyanta dunne kono koy fon la kaw be bul nyame barnen dino nate kan ni wandi kamala ye dino mutani wandi mo la miro la ye dino ye ni wandi mo nyala abe koy temu no mala leti wo mo le ka dino je menula no kata do buti teketa dino fama jaato kono second class li bo mo fulanja wala mo sabanja ikata walati dino kono amunda mo nyaato ko yekol je minna kanyala wala ta mo dino woto ninna ta alay min fonye kontondiro la karola ala ko idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha ni ali konton dirinyala ni ali konton dirinyala ali jo kontondirinya min nyinyate tolla kontondiroti walla min nyongo fali ali wal sayndila woto kontondiro mu fennete mi yanon ka be sotori modu tema banne fon nyinin ka folo min yate na kontondiro kake watolla kamo mo fulo lu tema nyin kamma kanyola ali halo lon kontondiro na ta wala kam so manda ka jibe wuli ta kayra kono ni wuli da kayra kono ko ngala tentu mada mi wuli da kayra kono nsafone ko isama nin tilibulo lo mi tilinya da kayra la nsafo tilinya ni wularo lo nsafo wulara da kayra nsafo ko wulara nyinu mu kullete min yanon ko konton diro lo bareka min yitandi wolum nyinti adama dingo fo jaato be ka konton kala al halo yitandi kaji abe nyaade atafana seje be nyami ayalon woto ni atara nyinna ta pour ka chok nyoya suti andi modu tema mune atinna woto ite kontondiro min be ni mote meta fola ifama la kamala ni wo ma fama la kamala yin kama fahamuro te taral da malu tema wala yatina tumo minna misilmeya de hobe la misilmo dukan ibe koleyari mare be kala nyame mo baka hani ka ala to fam fo nyama mo baka hani ka ila dino bankendi jawol be lorin kende ke kam mol korosi mo ni mi lota si ko la ilaha illallah do sala ko itala dunya be banna ni mi hakilo to walu yankan kato sine kan sine dimbayal kan sine te ruluka wayatina muslimol dammalu site mi silam be mine kela nga kufa nu banko mi alon ko nin damma yoge salon ni ngaje ni min be benna niya tara salati amuki samoleta man tamfala man da ku kala ngai tandi ala kon ton muki samoleti inata so nyina kaboko assalamu alaikum eni mombe bene ya fa ko assalamu alaikum kisol be wolum nte manke fitina moti kisol be nitem ni wol yo ke sila nite nata walla o tamu mebe kola ita ko muslim wala kontondiro nyanda kala nin arabu kawla assalamu alaikum atara muslim wala kaw manke arabu kawti sila moto yenyi muslim mo kontondiro la karola
ya tarabe kontondiri nyamin kono yewo tabulle ya tarabe miro min kono yewo tabulle ala ado e min diala yewo tabulle mbe ado min wala ala dali kuwa dalita min yewo tabulle ya kense yande sile inata wandita diala wala mi ya fani arabu kam ni ya tare ba fala mule ko ala ko ngam nyo konton ka fa assalamu min neta fule ila kamala assalamu alaikum wala kiso le baliye wala manke fitina moti manke ton mo kayra molati manke fitina molati mina nete wo kumo fasaro fola moli mol kana nyo konton wole famala kamoto misale be man ninko nani man ninko be da fay ko tem kayra molati kiso be kan tela karo lante ku kelela ni kuma kan yin fasaro be kala wo sifalati banita ko hani aba fola nin arabo la kamalla ita min ka fay ta fonte araboti ikafo mi wonte araboti ala minna kuwa ya tinne ko ikafo wala kama wo ala manki araboti silan jangi meba ita fa wonte araboti ikafo mi wonte araboti ala minna kuwa ya tinne ikafo wo fana manki araboti sin andu wo ala isa futan wala kama mi yalon kayde dawo kama kan mune ya tinne silan nyin kuso ne yare mbali biye ina ta ku kole mbakene sama jolo mi ko aya fonin arabo la kama assalamu alaikum ninga nyin din kraji be do man din doro atondi niko assalamu alaikum momin yante jabila na koy ko wa alaikumus salam arabo la kamana wosa hayata diya mu man taraje bari sa fono doy assalamu alaikum aya faykum ma alaikumus salam wo jawya tale dan karolo mu ka fo ma alaikumus salam dan karoleti katuni mo koy ko assalamu alaikum kiso be ni tema ndaman ke fitina moti ita ka fay ko ma alaikum salam kisa man tareka sonka kuma kan wala famu moti bari la wo fo kati man arabu kan wala moyi ima ita wo lar dal na da man ke la kamati wo batin nale ika kuma jawo fo ika ndir kuma fo nin arabu kan wala dinkrami yalan ko inyanta kuma beto wala fola je moy na ko assalamu alaikum kiso be ita ka fay ma alaikum salam kisa te silang nin dinkraji be ba adu min ka foko ma alaikum salam wo ma lon ko aka min fa aman sahaya ka to afota e kanna min man kala kama woto nin fereti ye fo iba fala muli afo assalamu alaikum wala wa alaikum assalam anyanta fola fo nya sahaya rin walla bar momi yalon ko aka fo e kontondiro fo wala karola nin arabu kama ta tema moy aka fo sama alaikum wala mi yankan kato nimbere babe laring alika ni atare ya fasal na kamala amanke assalamu alaikum sama lom nyindo di sama alaikum bar ni atare ya fasal min ka fa sama alaikum ya fa koto min dolum kiso do benite ma akafa fa wala kamala woto dun kolenti ye kotek andu nyindin krato ni nata misalim fe nyoya ya nyofa ha wala karola konton jiro la karola so man dai wuli ko mo isama koritanante akoy ko aisha ma tanalo de ite bola wolo late malo mun tanasifalo asasa talo domaro le mansoto adinne sasata wo ala musula be de terungo akele be de terungo de tanya mi yalon ko ite sema ko ro keno gele tumo min na kuma kan kelin ba ko he tanalo barni na te kay ko assalamu alaikum misalim fa taman arab kam moyde ati asatara de wo be laringa kan toro be laringa kan asafe wa alaikum salam silan nyo fahamo nyin dinkrato adamu do ya tabakale kato atebe dinkrami yanango inyanta bon la je bare atama fo no ye andi ta fana manyi ninka no ala kato ye millandi ka wolum ye wandi kan fo dinkrato e shefa ngala kan fo no dame andum alay arabo la kan mo nyama eta fana na kan mo wala nyama bal nenyi mire la hakilo kono ka mira ko arabu ala mete la kan mo ya ala jahiliya ndi la kan lale yalla nin ala mamil ni man fe o fellando yo jahiliya ta walale nin ala bige ta la kan mo abike la kan lon woto ala jahiliya ta la kan lale ma da mete sonna ka jahiliya de ala woto miniyati ne ka sonni na ka boko ite ikay mira ko ala bige ta la kan mo woto itemi yalon ko ye assalamu alaikum kotolong minan neta folela mole ni fawla kamala la'allahum yahdharun do bi yefo se hakilo tu
balal hadar man tare yakil tu man tare je ko de do ba fara do ko sama alaikum yan kan katibabe o do ba fara ma alaikum assalam kisate wo kuma sifal be sen kan to nga mela han bimbe silo kan silo mi yan ka beti ayata na do ada mi yenda kama min dinna wo be beti yar na ben bulu mo ina ko ko kortanante nin tan mi kai tanalo nin tanante kai hani tanante aina ko sama ya jabi ngani mala isama ni ya konton non ko man ko kala fu le ya konton fu ay ni alon woka dal nyoya ni suti yak altema bakele a konton mo misalin be bo jannati nana da ko isama kay bo jan nin da konton mo jabi le nana da ko isama kay jabi nimu adama din wala nyo mutanya ni le nyo fam nyaale mi yalon ko ala e sonta wala le andum femman na alqur'ano kono min ka fo mole alika na woke bar alqur'ano ko idha huyitum ni ali konton bi tahiyya konton dirinyala ni ali konton dirinyala ama boni kale salamu alaikum la akula ko ni ali konton dirinyala salamu alaikum konton dirolati isama mu konton dirolati iwula ram konton dirolati ibe di mu konton dirolati kayra be wala nyama mi womi be mu konton dirolati ala ko ni ali konton dirinyala fa hayyu ali jo bi ahsan minha konton dirinyala min nyata fenne tole min fali awruduha wala min nyongo fali ali afo ni mo na ta ko isama aya konton ni ma konton fa ko isama kayra be kayra don ko tanante minam ku ko lamati din karatu ale wala fo ko nga wala kama bala bo salamu alaikum la nimin ko salamu alaikum fana wo fana ndabe konton diro kono bala manga ka foko mo be le nyanda fala dia ko ya assalamu alaikum alif ni lam ni sin alif ni lam alif ni mimo alif anil lamara nin sino nin lamalifo nin mimo ala mafo ngafo nin wola kole ko nganyo konton ni anyo konton nin don ba fala ko assalamu alaikum nin don ba fala ko isama iwulara itilinya ibedi ko tanant abe mu konton dirole salamu mu konton diroleti isama mu konton diroleti iwulara mu konton diroleti konton diro sifa be mu konton diroleti woto nyin konton dirolu ala ka wala fo ni ali konton dir ali jojo nyala mi yalon ka nyata woto idingolu ikarandi koy ke karandi nyami koy faye karandi nyami afoye sama afoye wulara afoye tilinya konton diro kenya beti hate karandala aman jawya ala man balangala ala yalon ni la fita fanan ke karandi arabo la kamala konton diro la karo min sege kafu assalamu alaikum katu hani arabo lu fanga yambe bi min kono konton diri kote ngol be bulle nyin salamu alaikum kola dala isafu ko sabahul khair ko le shoman data kare won kon ka fanya mi sama masaul khair wala mi itil nyata kayre kon kif halkum alla halo be nyadi emtum sabahan alman nemo kala wo kuma kangolu be bulle hanin be bimin ko ne ka fo nyoye hanin be bimin ko ne ka fo nyoye bari wo dala fanan ka assalamu alaikum abemu konton dirolati woto ale min fo ni e konton dir ali jojo nyanyi mala doro walla min nyongo fo ali odi e ya fo ni mi wo min ala man balangala mi wo min ala man balangala bari molu min ni alon ko ye kungol dun kenyo kono ye fanga suruntu kunoti toli ka foko ni dawta ye kungol dun kenyo kono mo bakanje moli nya bari kan nin tolunte arabuti alte dino arabiyan dila no moli te dino tale ya yele mandi ya ke arabu dino mu ala talati wo ala dun kam moyno kam mo me belal woto dindingol ali karandi alla adol la kontondiro la karola ali karandi alfali al karandi minna konton dirola karola alla moya e tulore barniya tarasarati misalin fe ila moya ya fa wandi moya e ite betarala wo moya batani modam male kono ni nata nyinin karola karafulanyo min seke musola nyoyoti ake musola nyoyo ake wo mu bunya nin hormo mi yalonko ngakele abban anjad kabiri mumolu wo bunya nin hormo kolete bari nene ma ke nyin kamma ko musola ala wolo muketi akasali akele min ka foy ko muso man nyan sugidu la ke sugido minom woti dino la karola sugido minom woti ala molki min kan nina da salola wala min yinti
isu fuworo wulo kala banko to ila sujudu moy isu fuworo wulo kala banko to manso e isu sontamen wala mi ye fongolo banko to e nungolo banko to e bultete flolo banko to e sinkondin isin flolo banko to e fongolo ha e ka fangi ne ko sujudo kon kage sallar ka kanyami wo sujudu nya manda feye nin amanke ala leti wo sujudu nya manda feye nin amanke alati bar wo be al kerkerin alay nyawnya kila nyima sallallahu alaihi wa ali anyim fa ko niyatara atakila ko niyatara asemuso ya mari kula sujudu la na tara semuso ya mari sujudu la na man haramu atakila kanne kaitandi ko monyanda sujudu la moyele ko ala tendunu abafola musoye aye sujudu akeye wala musoye afon lo duma aya bulle flolla ko ka sujudu ala nyami akubar wo sujudu nya wala manda alay wala manda adama dingoli mo man nyang sujudu la ko ka sujudu moye ko ka sujudu ala nyami bar ni na ta sila musolu fo ka sujudu le ba fo ka nyoy ikeliye minom nyeyoti an minom kerekeroti nyoyola karol fo momi ya non ka fongolo banko ta do fulanka fiyari wo musugidu lalti alayba fo ni min tate fongolo jalango banko te be sugidu lak alayba woto ni kotol be kola ni muso nyoita ke akamutam anyoyo ke mine kama atele ke moati akabunya le tandiala aka horomo le tandiala janning futo be sitile tema ne be ka nyoya yi bar tumobe na futo sitile tema horomo le la kan ay horomo le la ke kan mi yalan ko ngenta falinde dammalu tema dimba yal minnu yeso to dimba yal nyanta wo horomo ko karanna ka bo ifawon le bala ka bo ba nim faale bala musobe wo silo le kan silo mi yalan ko na ado na tarakunya ay wala dinna bar ni ta ko wobe wo min ke kan amanke siloti ite ko min musiloti ite ko nin wobe kela be ka be alabatolla wo mudiamula la miro leti ali musolu nyininka ba musujja male ka mira ke mu alaleti ali musolu nyininka nay suba sale ay nay nyoy ake fo ay suba sala sugurita ala nyame a sugurita ke wala nyama ba ala ko الرجال قوامون على النساء كل بلورين كمسلا كولو تلين بما فضل الله بعضهم على بعض كو علي في سمنتيا من دي دولو كان وبما أنفقوا من أموالهم أني من دي لنافلولتو فالصالحات وتمسبتول على مويجان أكو فالصالحات مسبتول قانتات إبebe كلي كيلو نومالاتي على اللي يامروكا قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله ibe kullol ma bole be fam sutura lale ibe kullol ma bole be la bunko no kullol ma bole yamaro kan ale min dila woto nim musona ta ajoita ke ya kay ko wulara walla isama walla tilinya amanke fendi fuka yamaro timmandi yamaro mi yaron ko dino sonta lale andunna taranya fanan sonta lale woto tanati yesa fono dingo lele ya fa assalamu alaikum andun tanati yefana ya fo dingo le fana ya fo isame wulare tilinya barni be salamu alaikum ya foko arabu kamo de bawo ni ma foko arabu kamo iba fala koy to ka faga misalin be moyna koy salamu alaikum ko ikay ko maalaikum salam hani wonte arabu kam sahayare ngoti mbamina womun dankaro leti salamu alaikum fa ko maalaikum salam wala moyna ka fa sama alaikum wonte arabu kanti moyanta kamin fo ni ataram be nyo konton na bari fembi gemi anan kon se wofono wol mum fawda kamo alinga kuolu tam fawda kamala nko mbengin se inkanna tunku nko mbinanyin se inkanna tunku alilla moyde nko nin adamadin nin mo inengo amena fa no ala no mo to nin min nengo mena fa no ala no mo to nin ala man min nengo moyno anomo to woto inengo te tora la no ala soso inengo te junubo sila noela namon barajo si noela moni nyante hakelo tura into bak mo nengo te junubo sila no ala ni atara abuka barajo si noala alin kana na moya fain wandi moya liye nkana na makamo fain wandi makamo liye katu ala inda nyinne nyama andum ala ko wala yazaluna mukhtalifin mol betula waliri ngene yamin don mu mandin ko ngin don mu jola ngin don fen koleti
lidhalika khalaqahum ala yanda nyinna nyama nanti kelano kelenti ko ndata nyame bari mo yala karola mbelam kelenti woto de bari be minna wolum ite arabu wala arabiyata le yo fisa manti andi mannin kayati ya basila mannin ko e bondi mannin kata ke arabot mone yati ne to ko fisa manti albe arabu bulu fo arabu wala fam fisa manti andi ban niya tartonya fisa manti ala babul barantan arabu minnu be yisangi tannin jelum sire kono ibebe ko ko be nyame simfula bulu fula nyafula mbebe wala nyam mbele ka si class kino ko mbega karan dol bi yenga minnu dan dol bi yenda adama diya fam be wala nyam so amanke ka fuko kule biye mimbe kerekerin itoliye wosati na hanifo ala la kan ay ke arabu kan ti alaman nin alkandala andun alaman ali ke moyiri lati fennan kamin fo ali ala baraka bake aw albadi masidi ali jani bal kontonna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.